Sapa día munasqa khuyamasi, noqanchik ñawirispa kasanchik kay devoción matutinanchikta uj sonqo kusisqa nisqata. Maychus kunan día noqanchikta ñawirichiwaspa kasun Diospaq qillqasqanta. Khuska maskanachik kay libro de Job, capítulo 39, versículo 19 al 25, niwanchik kayta. Qanchu caballuman kallpata qurqaykiri? Qanchu t'isllu t'iskuta hinaraq p'itachinki runaraq manchichinapaq? Umanta thallparikuspa pampata thallmirirqa mana manchikuspa, kusikun kallpanpi. Chantapis maqanakuman phawarispa kasan. Manchikuymantaqa payqa asikunmin. Espadata apaykachejtinkupis mana reparajman tukun. Mana manchikuspa trompetata waqajtin usqhayta phawarin. Karumanta muskin maqanakuykunata. Job pasasarqa uj hatun llakiyninta. Onqosqa kamapi kasarqa, tukuy imanta payqa pierderqa. Chaypitaq Señorninchik kallpachaspa karqa nispa kayta: Qan caballo hina kanayki tiyan, Job, nispa. Imaynataqa caballoqa sumaqta sayaykuytawan hallp'apiqa thallmirikuspa kasan tukuy enemigunta trompetayuqta chantapis espadatawan payqa suyaspa kasan. Mana manchikunchu, manchayrí asikun tukuy imamanta, nispa. Kikinta noqanchispis munasqa khuyamasi. Kallpachakuna tiyan kay caballo hina imaynata mana manchikun tukuy imamanta. Aska llakiyniyuqpis kana Job hina, pero noqanchik Señorninchikpi kallpachakuna tiyan. Sayayuspa sumaqta kay pachapi tukuy creesqanchikwan Señorman entregakuspa. Uj mark'ayta apachimuykichik sapuqniykichikpaq. K'ayakama.